Amanqaku ke emabini ke kumbande sikhova. Abathola ke ema-70 iyethola nguye ke peshephana yena ke uthabang athisa uhlala ke peshephana yena ke uthabang thibo jaje awuthabang anantsa peshephana yena ke uthabang athi ndiyakufuna ke shafi ayahlala ke nene lapho likoleta kuzothona ngubani one pump ibuya nothabiso azayithi ke yena ke thabiso ayithatha ke ke thabiso ehlala lapho likoleta ke ebekhangela mane akamfumananga ke yena ke mane yabizwa ngaphandle laphona ibuya ke senegama elitsha ithwala ngabobona abantwana bemengo mengo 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 abantwana basevenda bayithatha ke bona kamakhonkana asevenda anento siqala phansi eqisela indoda eqisela angakuyaphi idibana nofufunuthe ndabene petshela maphelidi ubona mhlehle khumalo anyakaza phambi kwakho khana quest ebengaphansi uquest eseyithatha nje bekhangela yena ke Mr Xabuza Sijeke alubona ke bhona ibuya naye Mr Cool Come and Connected Shamve atsobayeze kobesha phana wanjoze abathanda bemengo uwasebenza ikati elimnyama Viva Thona Africa ayithatha ibeka phambi kwakhe Viva wanjoze ayihlanganise kobesha phana bona kabathanda mayo yena ke mengo ayithatha bachitha bobana umuntu omdala kalahle esaphila ikuneyima amuphathe kuba sebusika abomba mambathanga kuyaphi ibe sebuyana Xavi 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 Alonso Xavi Xavi Alonso Xavi imlahlele khona kabesha phana nakathabange ithuba lokuthi abathini zathubana neFIFA Thola Africa umntana ne-National Cup i-under 23 kubafana bafana FIFA Thola Africa ayibe ngaphansi uViva ayithatha inyekeza phambi kwakhe khangela PS Khumalo the former asikamatata JTR umntana kaKhumalo ukhangela sitsheke sabatsheketshe ayithatha kana kasitsheke ukhangela yena kaQuesta uQuesta yena kathatha nobona khaya ibuya nabo bona ngabakhonkana wayo into nakakathemenko amadoda amakangold ithatha ukhangela yena kakatsante ezana katsante ikhuphe anzobayeza Mr Cool Come and Collected bambeka phansi kepesha phanene yena kabena katheni mnyama ayifaka sanzulwini funa jeka samajekethe jika nendeta sijeke ayisanayo sijeke Mr Xabuza ayifaka phambi kwakhe akhangela yena kaQuesta ibuya nasijeke ayisanayo yena kasijeke samajekethe jeka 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 Questa jeka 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 nayingozi wasebenza katsana sebenza kahlapi katheni mnyama sherifu ayizathi kasherifu amuphathe ukuba sebusika angusherifu athiwa bapheka mpheki bamnyathela bamnyukula bambusa imfela phela kasherifu ndayithathela bapheli babaphansi ithwala ngabobona kabantwana bayo yena-ke neconvent isiqingatha sesibini kesomdlalo siyitshatshe nakabantwana sekhaya sithi singasikothuka kuba ubonaka abathana bayo yena-ke iconvent nabo ubonaka abathana bemengo izothwala kups umkhehle umntana kakhumalo uzayithwala yena-ke ups umntana kakhumalo ubona yena ke-sheriff basheriff sheriff basheriff ayithatha ithuba lokukhangela costa kana ka-18 Mendy Mendy ibamba jekena ke-Mendy ayithatha nobulankhaya ibuya nomane mane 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 ayithatha njengobesha phana bona kabathana bayo eza nayo ayithubela ukuthi abantwini ukufuna mane akayifundanga lena ke lancwadi athi bubizisa kumo uthe diye mane le uyazi into yobana le ncwadi isa kumo ayithatha ke nakamendi athi ke ngaphandle khona ukuphila yaqengqele come and connected faka sazulisa bana ayibela FIFA thona ama-Afrika enayisahla FIFA faka sazulisa bana atsaba bolankhaya ayeza kabesha phana bona kabatana maya uthi ulalele khona kaShafi Alonso Xavi Alonso ulalela wena ke Xavi sithandele phela sibeka phansi thwala ngabo bona kamakhonkana wayo yena ke convent iyethola nguye yena ke beshaphana umntana kaNdledle ayibeka phansi yena ngokukhumalo ekhangeleni yena ke kathela mnyama ikhangela Costa repom repom mntanamo repom repom mntanamo repom repom mntanamo repom repom atsala bona khaya ukatsanthe esana ukatsanthe esana ukatsanthe ayithatha Mr bona Mr Cool Come and Connected ayithatha baba labafuna yena ke beshaphana awu madoda Neymar ulalele Neymar ulalele mntana sekhaya asithathe kalaphela sibeke phansi ithwala ngabobona kabatwana bayo thetha ngabo kabeshaphana bona imisebenzi sayikhangela kunzima njena kuwo khona ke. 2025 hebe ngaphasi kepesha phana katsandi hansi kepesha phana kubona kabathana mayena ke imengo iyasisethe ifondene nansimeko nayithuwa my adlala komsebenzi kepesha phana wena kamakhonko nawayo yena ke imengo ibuya kepesha phana seyithola kabo ikubona kakathela kanethabiso uthi zayithatha kanebhola ndithuba lokuthi bathina kathabiso ubona yena ke PS Khumalo uzathi kepesha phana yena ke PS Khumalo eyithatha nje kepesha phana khona likhathela imnyama ane black cat ayodlala kepesha phana Rap Rap Costa Rap Rap Costa Rap Rap Costa faka sesibisho mama echunqa kanti phesha phana bona kamakhokho nawayo sathi concept nangumane ebengaphansi mane ekhakala yabantu kepesha phana awapheke mpheki awapheke mpheki nangumane ayodlala lalithuba my Uyinkosi wethena sitshelo wethena sitshelo wethena sitshelo wethena sitshelo wethena sitshelo wethena zikhwelamo hayi kukuthi phupho amathusi ayandishiya ayapho amathusi apho amaxesha ebhodini ithi zawuround yoshini. 1 2 right ke manje ke lapha nona mntana sekhaya ngithatha ithuba ngibuyelele kuphina kuphina hamba la finyelela khona umsakazo wethu umsakazo hamba phambili ke manje ke lapha lapho esikhona khona sikhona phansi ke manje ke lapha wa eDr Sport Palace kulapho sithola khona ke namhlanje ke manje ke lapha nona mntana sekhaya ngifika nje ke manje ke lapha eDr Sport Palace sekonakele kakhulu ke manje ke lapha mathathu ke manje ke lapha amagoli ukuya ke manje ke lapha Mengo ukuya ke manje lapha Mengo 3 Mengo not iqanda qops impande yesikhova kuyo ke manje lapha le contractor ke manje sifana ke manje lapha bebone KT Kathande mntanami kwi-inside left ke manje lapha Kathande elenza njani yavundla lapha nenkundla offside. Uyarepana yebo ke manje yabona ke manje lapha shapa talented yabona ke manje lapha sijeke samajeke ezama ke manje lapha ophule windi lithola mdledle ezingeni center ke manje yabona ke manje lapha leyanda tesana nangena yabona ke manje lapha convert uyar convert na yebo uyar convert ngempela efuna samajeke body weight emntwini yabona ke manje lapha samajeke isebenza ke manje ke lapha nomengo sebenza ke manje lapha Thabang elithatha ke manje lapha eblacket bone mani elithatha ibhola lakho mani ke manje belebola ngebhola elilwela ke manje lapha Mdledle one touch babone ke manje lapha rap uyarepana bebone mani uyamana nangumani mani ke manje elenza njani uzama ke manje lapha ukuvala vula bona ke manje lapha ibhola ngahleli bengazi babona Shafe uyalifundisa lapha nenkundla i-counter attack ibhola lingahleli bengozi shayihloba ngeskipping yebo ke manje lapha kwetini report uyasebenza viva thola ama-Afrika yabona ke manje lapha Shafi uthi Yasiphangeli siyasesiya nemvlophu yakwagqirha sithi hayi, I'm sick. Athi kopeshe phana njena kana phola baseThefodeni yena kukhotso sayifumana kusinina kenena ithetha ke nakakhotso hayi ayithatha nje ke nakakhotso beyithumela kude wathuna laphola ibize engaphandle ibuya ke ngosene ekhama elitsha goal kick yabo ubona ke abantwana mayo thetha ngantona kakathi kopeshe phana neslovo abakhona baseSlovo abantwana baseSlovo ithethe 89 ke elijezi nali ke elijezi likaMphazo anibona nje elijezi ndithi nali ke elijezi likaMphazo lango-2010 FIFA World Cup elasenza nje saphuma kuyo yona ke i-World Cup ayibeka phasi kepesha phana bona ngabathana mayo into lakakathi asuka abathetha abathana baseSlovo jabathalethethe ayenza abathana baseSlovo ayihlanganise amakhongwana sebayaphela emsobukamanzi atsepesha phana idibana nefisha mkhulu yithatha kukhangela nathi unathi bona ubona kukhangela isaza afika bamthatha ke yena ke la bhola ibuya sebuya nabo kepesha phana yizawuthona umbane awuyashebe is the way ayibeka phasi kepesha phana yena kakhotso aqala naso yena komntana seCharles Moboneng abatshana beJohannesburg Stars faka sasibisa bana yawuthena umbane kepesha phana belobola ngayo kuSlovo abatshana baseSlovo ayetha kepesha phana one Joseph funa mntana sekuphakama Shembe is the way Shembe is the way amakhongana wakashembe amakhongana wakashembe ithatha shembe ngaphansi kepesha phana wana kabathana mayo into lakakathi yena ke slovo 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 hayilela ke kasigara khangela phopho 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 thetha bene pension abaphelile anqatha sabele sekto. money, Morgan Gold, give me no money. Hansi yes. Fika bamfanele indlela. Ibuye na izansa. Hayithatha kana izansa. Khangela skara. Hansi athingana kaza. Ukhangela nathi. Hansi athinga becha phana ufuna yena ke character. Ibeke phansi character. Hesana baka becha phana ngokubona kwabatana base Johannesburg. Jikeleza mntanamo abafaka eziyoni. Echitha amabala alinde siqala phansi. Iqala kuyejena ke the big fish. Inhlansi enkulu the big fish. Eyonhlala fish. Funa phopha phopha ufuna bona. Ibona ibabheke xuma ibeke phansi. Ifika nje kabesha phansi zakhe nansi bona. Nansi bona. Nansi bona. Ubona khotso. Hayithena kukhangela skara. Hesana ngena ke skara. Nansi skara. Hangu skara. Hangu skara. Abaphela bophula. Hangu skara. Ukhangela izaza. Tshintsha amabala. Funa character. Uyamfumana kusenina. Hansi besha phana bemvaleni indlela. Tine ke assistant ref. Aphusha namnyukulani kusife napho umntana omnye mama. Asithathe ke lephona sibeke phansi. Yawuthola ngabo bona ke abantwana mayo. Islovo. Ndithi le kubahane kusobena ka omnika senkundla landlord of his rent. Ndithi le nto lena, le nto lena, le nto lena, le nto lena, le nto asiyo yamo yeyomphakathi. Do it for the community. Nyela kuthanda, nyela kuthanda, nyela kuthanda, nyela kuthanda, nyela kuthanda, nyela kuthanda, nyela kuthanda. Zisiphela bona kabatana mayo. IBarcelona. Bawuthatha kangothekho, uthatha kangomntana ke wasePortugal, the Portuguese international. Iyawuthola kuye njena ke the big fish. Iyothala fish enkulu. Ikweleta kalapho zathweni ngubane. Ingapho kantana kufuna skara. Ime ngaphansi skara. Anafe kabesha bancotheza sebenze kufuphi skara. Ekhaya. Uthini kabesha bane assistant ref. Uthini thawube kuyayithola incane kakhulu. Ebenganyanzeleka kubonakala kuyo khona ngolo thuba. Ulalele asithathele phona sibeke phansi. Ithola ngabo bona kabatshana beSlovo. Iyothola ngoba kabesha phana wona kabakhokona wayo yona ka Islovo FC. Asayithatha kabesha phana sithumela ukuthi abathuna khanene. Ebekhangela yena ka Goldika. Asingahleli isaza. Abalahleka icontrol. Ibuya na Deco. Ebe ngaphansi uDeco. Anyanga kabesha phana yena kaDeco lina. Ukhangela medu mayaphela. Umayaphela ufuna yena ka Goldika. Ibuya kuyena kabesha phana mayaphela. Balentaka. Yanqandeleka phela bisa ngaphandle. Ibuya kabesha phana sene Kamelitsha. Kalkiki. Iyabona ngabatana mayo. Yena ka Johannesburg Stars. Azayibeka phansi kabesha phana bona ngabatana baseJozi. Ibe ngakuye kabesha phana bukhosi. Ithetha ke bukhosi. Ikhangela abantu kabesha phana bekhanga khangela yena ke athi character. The character. The character. Hiya yonhlala character. Fika wasebenza intima ikhomi khomi tayimane. Ayikasebenza kahle. Ibuya na izansa. Ayithatha kabesha phana batana besilungu. Ayifaka sasibitse mama. Kimela bana ngabatana jezi. Ibuya na content. Ayithatha content chini mama nomntanamo. Ufuna thabiso. Ayithatha ngasekunene. Ukhangela Deco. Ayibe ngaphansi kabesha phana ufuna thabiso. Uzamfumana kusinina. Ibuya na big fish. The big fish. The big fish. Ibe ngaphansi fish enkulu. Ithatha kabesha phana tshintsha amabala. Tshintsha mntanamo. Esikakhulufa. Ufuna ibona. Ibe ngaphansi bona. Ezehlanganisa kabesha phana nansi bona. Bona mntanamo. Ukhangela yena ke phopho phopho abantu phetshe namaphelithi. Tino fanta. Athi amthatha mnyongulu busifela lapho mntana mnyamama. Asithathe kabesha phana sibeke phansi kalaphola. Ithola ngabo bona amakhongana wayo into engathi kabesha phana. Amakhongana wayo kabesha phana yena ke Islovo. Hayibo. Ya injalo ke izinto zenzeka yini wena utholi next kumu wena suk nayingozi oh mathetha uyabona ke mntana sekhaya uyahamba njena uye phaa kuba ubona ke abantu bakamomo. Mntakabesha phana yena ke uyahamba nje uye phaa kubantu bakamomo. Kungenzeka into yobana ke mntana sekhaya uyazifumanela yena ke i-MTN, uyazifumanela nje i-airtime ka-MTN phaa kumomo, okanye kungenzeka into yobana ke mntana sekhaya, kodwa zikhona iziphiwo ezikhoyo phana. Uyafika njena, mawufika nje phaa kubo uthethe nje nabo, wena ke uyorejista. Mawufika nje phana, ufika nje urejiste momo, ungenzeka into yobana uthole idatha lamahala. Ungenzeka into, eyi, ndiyanazi, ndiyazithanda izinto zamahala. Yahamba nje, uzawuthola iprice ekhoyo phana. Ngenzeka idatha, yimali, yi-airtime, kukuwe. Ufika nje urejiste momo, uzawuthola nje i-hotspot, hotspot ya hotspotiswa phana, bese ke ungenela ke zonke nje ozonto. Iprice ke izawuvela ikhona phana, akho nto engekhoyo pha. Amabhakethi, zii-SIM card, zizikipa, zii-T-shirt. Iya phaa borejista mani kwamomo, iya phaa borejista kwamomo. Uba ke usebenzisa wona ke-MTN, umama kaloku nguka-MTN, umomo akekho kuVodacom, umfumana ku-MTN. Uyaya nje uyorejista phana ke mntana sekhaya. Thetha ibeka phasi ke betsha phana wona kamakhongana wayeyo islovo, ithatha nje ihlanganisa abathanda beslovo alobona khaya ke betsha phana idibana nathi eyithetha ke nake nathi inyanga ufuna phulphopha ikayitini nayinkozi mayi ahlala ngomsebenzi ke betsha phana bona kabathanda bayo eJozi, abathanda baseJozi, abathanda baseJozi, amakhongana waseHillbrow. Nayi le walk, eyi, kunale walk ye-Black Label, nayi le walk, nayi le walk, le walk, iwalk yebhara le walk, nayi le walk, le walk, ayiwalk yebhara le walk, nayi leyo. Ah, suka mathatha, yayibona nje le Black Label yenza izinto zenzeke. Ah, suka mathatha, kumesha phana kuyena uneo uthethwale neo athi zayithatha ndithumela ukuthi abathina khanena kumesha phana ithatha ithumela ukuthi abathina ufuna Thabiso, ayehlala kana kaThabiso ukhakala Dekho, uDekho wenyengeza udibana nabo kamesha phana 400 nabantu besha namaphelithi awu mathatha. Just let never get it unless the own is colors 400 nabantu besha namaphelithi. Chelsea in number 10 wabobona kabathana bayo into nakakade neJohannesburg. Thetha ngaye yena ke uSandile, ithatha nje kumesha phana bona kabathana baseJozi. Just Mabonenge, just Mabonenge, just Mabonenge, antana baseHillbrow. Thabiso ikayitini asebenza ubukhosi, wasebenza ubukhosi, ayithatha kena kabukhosi, ayodlala lapho lukaleta kuzathwena ngubane, afika asebenza kumesha phana Thabiso ngasemva, ibese ibuyana egoldika, ayifumana kagoldika, ibuyana Sandile, ayithatha ubona nathi, ayithatha lento siqala phansi, ufuna ubukhosi, ayithatha kena kabukhosi, ayinyaka saphambi kwakho ukhangelana ka-character, nansi character, ayithatha kamesha phana ufuna nathi, esanabo kamesha phana bona kabathana mayo into nakakathi awusuka mathatha. Thetha ngabo bona kabathana mayo aseJozi. Sandile, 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 awusandile Ndlovu, ubanga usamkhumbula kena kumthanda kaNdlovu, azobela bona ngebhola esebuya nabo bona kabathana mayo into nakakathi eslovu ayesemakhonga naseslovu wadoza afuna Dekho, adlala ngasekunene, ayibe ngaphansi, ayihlanganisa, bayifaka sasukutsemana ukhala negoldika. Wow, ibifikile kana kayigoldika, ibiqoqoza kabesha phana mcanga ibonga sisasami ithi sitshela kathena, sitshela kathena, sitshela kathena, sitshela kathena siyiziphayilamo, ibe ngaphansi kubona kabatana baseJozi. Nansi ne-character, nansi character, nansi character, ayodlala character iyena kabesha phana laphona ukhangelene ngena ngene phophopa fofolutenda bene betshela mabhelithi the Peter Crouch hansi ubesha phana kathona ngiyabona into omekuyo into encane kakhulu ebekanyanzelekanga kubonakala kuyo ngolo thuba ulalele siyithathe laphona sibeke phansi, ibuyele nsipha ikhombe ikhombe thayimane inyanga sephambi kwayo kena ketsimpi ikhangela mekumayamphela ayahlala kena kamayamphela funa mntana sekuphakameni akashambise weye ayibeka phansi anguma-orange eseyithatha nje kempeshe phanene kama-orange inyanga sephambi kwakhe ufuna abantu kempeshe phana uphila sande hansi kempeshe phana nayibuya naye yena kamayamphela sabonga masi mntanabo iyasebenza i-character ibeka phansi ayahlala kena ka-character ibeke namasilente. Sabuya sebuya noNeo, ayikenekenekeneo atshintsha bobani ufuna Thabiso uhapha uyafumana kusinina ebabakataka yena ke Thabiso aseThifondeni asebenza khotso eyibona noSkara kaNgobeze angoSkara Mankhune ayithatha njengomesha banikhangela izaza ayohlala iza afika basebenza ngomesha bana ngasevona kamakhongana wayela ngentanda kakatela slow fika sesumsebala khangela Teko tele sePortugal Teko tele sePortugal athatha thumela ehilbro esesebenza yena ngecharacter ikwelentaka ibuya nokhotso ukhotso ubona Skara uzayithikana kaSkara hansi ngomesha bana bana balakhayo ibuya nabathenga becharacter awathetha amakhongana slow balobona khaya ngomesha bana unathi uthini yena uFantamo athathatha kalaphula amathatha asekhaya ibekwa phansi ithwala ngawo wena ngamakhongana wayo yona ke into nakakanje iyothwala ngamakhongana wayo islovo slovo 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 azayithwala kabesha phana bona ngabathwana beslovo mayimbayamphela awuthi ngamanzi ikwaletakalaphela wanphapho awuthanda ngubani enzenatse kabesha phana ithibana naye yena nga-37 minutes awushembe is the way 37 minutes awushembe is the way asebenza kabesha phana wona ngamakhongana wayo into nakakathi kabesha phana wona ngamakhongana wasejozi idibane nofofoluthi nabantu besha bavele idibana sandile funa Skara unatsi Skara itakanakaithini thini kabesha assistant ref futhi indawo bekuya indawo enxele kakhulu. Sho, mabhakethi endiwabona apha ngaphakathi yho anezinye iikhala ayibeka phantsi kebeshe phana bona kabathana bayena kunejozi yaspramo. Heyi, ungaphoswa ngamaxabiso aphantsi nento zamahala mahala hi mahala be be uyapha kwiMomo, ufika phana kwiMomo uyahotspotwa. Kungenzeka into yobana uzawubuya nebhakethe, kungenzeka into yobana uzawubuya ne-T-shirt, kungenzeka into yobana ke uzawubuya nefowuni yakho linedatha lakwaMomo nje. Uyahamba nje uyorejista kwiMomo, nantsi iMomo phaa ekoneni injalo nje. Kungenzeka into yobana ke yonke ke into yakho yakwa-MTN ubuye nje une-MTN airtime i-R100. Izinto nje zininzi zimahala hi iyapha uyorejistarisha. Ayibeka phasi kebeshaphana Sandile Ndlovu ezathi kebeshaphana nakasandile ubona khotso khotso ukhangela Skara Skara yamfumana kusini na ayilwela ke nakathekho mntana sePortugal fika lwela khotso ayithatha nje bayikhuphela ngaphandle ibuya ke senegama elitsha thola kabobona ngabatana baye into nakakade neslow for FC ayithatha ke sithumela ukuthi abantuna khumbule kamntana sekhaya into yobana ke igame yethu ke yesibili ke lena ke yanamhlanje 2022 zikaNovemba kuyo yena ke beshaphana le nkundla yaseDexter neSport Palace itshentshe negame yethu ke yokuqala yaphumelela ke bona kabatana bayena ke imengo abatana baphantsi khona isatshentshe ke beshaphana ithi ke abatana basevenda amavenda odwa ke nawo itshentshe ke beshaphana aphumelele ke ngamanqaku ke 3 akumbandesikhova bebekhoqisa bona ke abatana baye bathi into nakakade ayisuka amathetha zezawuke nje ngesithi nje ukujongela into yobana nje bathi intoni eyi mathetha zininzi angeke singazilibali azininzi angeke singazilibali. Yabona nje uza nje eDexter ufumana ke zonke izinto zimahala, zonke nje izinto ke zimahala eDexter Sport Palace esizweni. Uba ke uyamazi ke uButhelezi uSibusiso bandages apho wayehlala ke apha ke kuyo njena ke le crowd, kuyo njena ke le nkundla, kuyo njena ke le thima ebe ngaphansi ke beshaphana bona ngabathena beslowfo yakhontika ithatha ubona makubayaphela bathi umsabungamazi makubayaphela umsabungamazi ubona Dekho hansi ke beshaphana kaDekho imlahle ke-control ibe ngaphansi ngabo bona ngabatana bayo baseJozi amakhongana aseHillbrow azathi ke beshaphana wona ngabathana baseHillbrow izothola yena kana big fish ayinhlansi enkulu nge-big fish ayakhala fish ikwaletakala phonsa athwele imbane funa Paul Phopha awukhangela bona wakhangela Sandile ayamfumana kusinina afuna Skara amawumphathi kokuba sebusika natsobayenza ezokanaka ithini Sandile akusandile yikwelentaka awufuna bona hayi apho katathani imiswe ngaphandle. Ayibeka phansi kamashafana bafaka ncuba awufafana udabona yisakona kayitini. Wow, wasebenza Thabiso. Wasebenza Thabiso. Kanene nithi ngubani le chef? Nithi ngubani le chef le nantsika? Kodwa ngeke ngithole kunezinye izinto endizibonayo ngapha. Kunezinye izinto endizibonayo ngapha ngoku banzima. Ekushubile. Injalo ke mntana sekhaya igame yethu ke zawulandela zikhumbule into yobana ke yiyo ubona ke abantwana bayiyona ke ne-United Boys ezawuqobisana nabantwana baseSoweto yimoyanje ezabe ilapha ke kuyo yona ke lenkundla the last game 157 ezabe iqobisene nabo bona ke abantwana bethokoza Bees ndikunithi le nto kubhakani kumsoba yena ke mntana senkundla itshetshene ke mntana sekhaya ndithi ke zikhumbule into yobana ke kuwona ke lo mbongo Ndamndoda komntana sekhaya naye yena kopesha bathi isibhomo esincane yena ke nesinangarikho yamazi kopesha phana nguye yena ke omnika senkundla ikhona ke naye ke omnye ke abathi ke nguye yena ke iveki neveki usuku nesuku ilanga nelanga umhla nomhla uthe ke unesuku lokuzalwa unekusuku ke lokuphupha unekusuku lokonwaba itata nje bethuba lokuthi abathuna itshethe ndithi ke mntana sekhaya ukhumbule into yobana ke MTN Momo MTN Momo khona ke zonke ke izinto uya uba unefowuni yakwaMomo eno-MTN SIM card uyaya nje phaa kwa-MTN uyerejista uzawuthola wena kuzawuhotspotiswa zininzi ke izinto ozazifumana ungalifumana ke idatha lamahala ungayifumana ke i-airtime yamahala ungasifumana nje iskipa phana ungenela nje i-competition mawuphana uyahotspotwa yeyi ungazibona sokuTikTok ungazibona le game sewuyenza live kuTikTok yiya nje phana kwa-MTN zonke izinto zimahala him ebe ngaphasi bakumaya phela iyasebenza i-character uthini yena korefri uthi uyayibamba ikulithi le nto kubhakane kumhlabena komnikasekundla phuma nje kanjalo endlebeni yakho ndithi ke unokusuku lokuzalwa unokusuku lokuphila veki neveki umhla nomhla khona okuphuphayo uyaphela umhlaba. Right ke manje ke laphana wena ke manje laphana mnikazi wenkondla mba. Hey ngithatha ithuba ngibingelele kuphi na kuphi na ma. Hey lapho finyelela khona umsakazo wethu umsakazo uhamba phambili ke manje ke laphana ma. Lapho esikhona khona sikhona phansi ke manje ke laphana ma. Osizweni iSport Palace kulapho sithola khona ke namhlanje esibheke umdlalo esisawubhekile ke manje ke laphana uphakathi kwayo ke manje ke laphana ezaseGoli kwanyama kayipheli kuyophela amazinyo wendoda bathi alukho usuku olungafike okuya ke manje laphana Joburg Gold Stars abathole ke manje laphana ijezi elihlaza kwenyaka ke manje ke laphana bathi umabona bulawe babhekene nesilopho ke manje nasi isilopho ke manje laphana kwi-inside right ke manje laphana legotsha eboxini hayikhona ubukhosi uyayibamba nje uthi ke manje laphana leya nto incane nje for mina mo. Nanti ke manje ke laphana ibhola liyaqalwa ke manje ibuya ke manje laphana nezasegoli kwanyama kayipheli kuyophela amazinyo endoda ke manje befuna ke manje laphana mthoko elithatha thokozisa ke manje ibona ke manje ke laphana munye ungakubo bona bathini uyavela Osimhen uvela ngekhanda ibona ke manje laphana shumi leminyaka ukuya ke manje laphana 10 shumi leminyaka elahlekelwa i-control ke manje ibuya ke manje ke laphana nobani nam iyo ke manje ke laphana Slovo abolofa laba ukuya ke manje laphana Slovo olofa ke manje enza njani kuyaphakwa kuyathululwa kungcwatshwa umuntu uyavula iyavalwa le nto uyarelaxa ke manje laphana character ebona ke manje laphana 10 shumi leminyaka ebona ke manje laphana bona bathini efuna ke manje laphana Osimhen phambili ayikhona lithola ke manje laphana Mthoko ebelithatha ibhola elingahle libe ingozi nangu Sikali uyangena ke manje ayikhona liyonakala ke manje ke laphana ibhola labo libuya ke manje ke laphana neSlovo ebona ke manje laphana beSlovo uya ke manje laphana Phila Sande ngalo kwi-inside right bamgqoke ke manje okwebhantshi ke manje laphana ebona ke manje laphana Sikara ke mankhona elithatha eshintsha amagiyar la internet yo uthi usompempe handsball ngaleyo ndlela ke manje ke laphana ibhola lizohlonywa phansi ke manje laphana esehlonywa ke manje ke laphana. Yiyo ke manje ke laphana isilova, ngiyacabanga ke manje. Ye belihloma phansi ke manje ke laphana besilova. Ukuthi uVan Damme ke manje ke laphana mase kunamabhola amabili enkundleni, akudlale kahle madoda ma. Angazi sonakala ibhisiyeke liphi makunjena ma. Ngibona ke manje ke laphana Mnqobi ke manje. Yabona ke manje ke laphana Mnqobi elithatha eqala phansi kunewo. Yabona ke manje laphana goalkeeper newo. Elenza njani ugoalkeeper newo? Elifaka inturunturu yesinathulo ke manje laphana uThamba, bazokubona ke manje. Laphana phambili. Yabona ke manje ke laphana Blackie, Blackie, Blackie. Usomnyama ke manje. Yabona ke manje laphana Blackie, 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 Blackie. Yabona ke manje laphana Shembe ke manje laphana indlela neqiniso. Yabona ke manje laphana Dion Hojo. Uphela phela ke manje yasazi madoda. Yabona ke manje laphana ibhola ke manje abolova lesilovu ilahlekela icontrol. Yabona ke manje laphana nobona. Ukuya ke manje laphana bona bathini? Elithathe bona ke manje 10 leminyaka 10 days ngilala. What a deflection! Yebo ke manje ke laphana umkhonto ucishwa goze ekhaya, kanti ubethi ke manje laphana uchitha umhlolo ekhaya laselishaya indodeni lacabuza inethi. 1 Joburg All Stars 0 abolova leslovo. Selector. Ya, uselector ke manje ke laphana uthi beke indoda ngisayeke manje ke laphana phe customer uthi nami kuyashisa wendoda, ungibona ngenza nje without fear of favor ma. Asithanda ukuba lana ke manje ke laphana, kodwa ke manje we bring it back to the community, we give it back to the community ke manje ke laphana. Njengoba ngisakutshela ke manje, uwane ngiyacabanga ke manje ke laphana benza ushintsho ma, bakhipha ke manje ke laphana okuye ke manje ke laphana Pogba, my Pogba ma, just number 15 out. Ngiyabona ke manje ke laphana, ngizoke ngibone ke manje laphana bafake bani ke namba. Ngiyacabanga uMacrayoni noma yini namba, iyazazi madoda. Yabona ke manje ke laphana ibhola liqala phansi ke manje laphana bolova. Yabona ke manje laphana ulova, yabona emnqobi, inqobi, inqobi, inqobi izitha, inqobi izitha. Yabona emnqobi ke manje, yabona ke manje laphana uyabhala ke manje laphana umayaphila. Yabona ke manje laphana ibhola uthi usompempe ngibonile lento iqale lawo madoda ma. Ngale ndlela ke manje laphana ibhola lizohlonywa phansi ke manje, esehlonywa ke manje ke laphana mnqobi futhi. Yebo ke manje laphana mnqobi ke manje, ebona ke manje laphana mayaphila, ebona ke manje laphana bebona emnqobi izitha, inqobi, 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 uyayinqoba nayo impu mnqobi. Yebo, uyaligoba ibhola liphezulu kwelenye no one pump ke manje laphana lithola bukhosi epalini, elibamba ubukhosi, uthi without fear of favor ngiyalibamba leli, uthi without fear of favor leli ngiyalibamba ma. Yabona ke manje ke laphana bukhosi ke manje elidlala ke manje laphana. Yabona ke manje ke laphana bo character elibona ngebhola character ke manje. Yabona ke manje laphana ibhola leJoburg All Stars. Uthini ke manje laphana usompempe? Uthi alithathwe ke manje ke laphana, selithathwa ma abolova islovo. Esibheke ke manje ke laphana abolova ke manje laphana islovo bekunamayamphela. Yabona ke manje laphana, ah madoda, nanti ke manje ke laphana ibhola ke manje laphana libuye na Jeremiah Doko, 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 Doko ke manje elenza njani Jeremiah, Jeremiah, Jeremiah ke manje? Yabona munye wangakubo abolova bebona iyamphela umsaba ungamazi, one touch ke manje laphana ibhola eliphenduka umahamba yedwa, throw in futhi ke manje laphana bebona mayamphela eshaya ikleba ngeskipping ke manje. Bayakhuluma bebona ke manje laphana Blake, nangu Blake ke manje, umuntu omnyama uBlake, Blake, nangu Blake wamadoda, uyabaqonda nangu umuntu uyangcwatshwa futhi. Bayavula bayavala ke manje ibhola liphezulu kwalenyoni ke manje laphana, bezolenza njani madoda? Ayikhona ngifuna ukulisho legama kodwa liyaphuma, can't trap, can't play ke manje. Bona ke manje laphana ibhola one pump ke manje laphana phenduka umahamba yedwa, thola goalkeeper newo. Yabona ke manje laphana goalkeeper newo liphuhlisa nenkondla. Yabona ke manje laphana ibhola belenze njani? Yabona ke manje laphana Mnqobi elishaya sendodeni, Mnqobi ke manje echitha umhlolo ekhaya Mnqobi. Yabona ke manje laphana Shembe is the way, indlela futhi neqiniso. Yabona ke manje laphana ungaze ufuna ukuthi TLB leyanami nayi ke manje laphana le ndoda, ah madoda, ungafunga ukuthi manje ke laphana i-TLB lendilo season Sport Palace ngendlela enza ngayo nje, ungazifunga ukuthi manje laphana TLB ilendile. Kanti ke cha, mntana sekhaya, yiyo ke manje ke laphana inhlanzi enkulu ke leyana, the big fish. Uthi ke manje ke laphana uVan Damme, goal kick manje ke laphana ezogotshwa ke manje, esegotshwa ke manje laphana, yiyo ke manje ke laphana i-big fish, inhlanzi ke manje laphana enkulu kunazo zonke iy'nhlanzi ke manje laphana. Angazi noma i-shark shark noma ke manje ke laphana o-cat fish, bazoke bangitshele kahle makaphuma laphana enkundleni ukuthi le gama lika-big fish uliphakamisile ke manje laphana. Ibhola liphenduka umahamba yedwa futhi lithola ke manje ke laphana, uye ke manje laphana madoda Sanfole. Ngiyacabanga ke manje ke laphana Sanfole ke manje ke laphana uzothatha i-throw in. Cha, babulishiyela ke manje laphana Dion, elithatha ke manje laphana Hotho, one touch ke manje laphana. Ibhola ke manje liyagotsha, lithola Mnqobe, ebone goalkeeper neyo uneka izandla goalkeeper neyo ke manje, waseshaka manje laphana into kanokosho, ebone ke manje laphana Blake ecindezela endlini kanembeza, one touch ke manje laphana Slope, abolova laba bathi sizempini olova ke manje ke laphana, ubabona benza njena ke manje, ebone ke manje laphana Maradona, ebone ke manje Jeremiah Maidoko, ebone Mark Mayambela, umsabo ungamazi, ebone ke manje laphana ibhola belenze njani besilovo amalandi abloke manje, one touch ke manje laphana, bebona ah madoda Cantrap Cantrap ke manje ke laphana, ngisakutshela, ubone ke manje laphana 10 leminyaka ke manje, ebone Skara 10 leminyaka liyamthola naye, yebo liyamthola ke manje, amalandi agreen ke manje, elenza njani inyoka ehlasela liseboxini, ithuba, oh ithuba futhi, oh madoda, badlala ngephepha kanje, nanti ithuba futhi ke manje leJoburg Gold Stars, bayangena bayakokota, bazenza amapiano, ayikhona esebenza wesilofu ke manje, bayadlala ngephepha kulanjiwe, ye madoda, ah bayasebenza baningi ke oRashid Dotli, sebalikhombile ukuthi kelelana phakathi ke manje ke laphana isilofu kagogo ezolamba, bathi kagogo ezolamba, ngoba mase kunjena ke manje ke laphana elithatha Mnqobe, eligoba ibhola lakhe ke manje laphana, lithola Hojo, ebona ke manje laphana ibhola likaHojo, one touch ke manje, uthini usompempe? Uthi foul, akazizwa kahle ke manje laphana Hojo, okuye ke manje ke laphana Hojo, yazazwe madoda, wawuthi ke kanjani makunjena ma. Ngibonga kakhulu ke manje ke laphana 40 mbe, ngibonga ke manje ke laphana kuMzomuhle mbe, Community Games 2025 mbe, ehamba na ke manje ke laphana Score Energy Drink ke manje mbe, abaxhasi bendebe ke manje ke laphana. Kanti ke futhi mawuthi ubheka phesheya laphana nenkondlo, uyayibona ke manje ke laphana umomo, madoda, bake basho ukuthi ke manje ke laphana njengoba kwi-Black Friday, i-Black Friday yonke indawo, ngisho ne-stock sweet namhlanje 50 cent emakhuleni, i-stock sweet 50 cent emakhuleni. Nanti ke manje ke laphana ibhola ke manje laphana liyakotsha, big fish, madoda, bafuna ukukhipha ushukela etiyeni, ebona ke manje ke laphana goalkeeper neyo ke manje, ebona ke manje laphana, ebona Jeremiah, Jeremiah, Jeremiah Toko, ebona ke manje laphana ibhola belenze njani, he madoda, one ke manje ke laphana, one ezasegoli kwanyama kayipheli kuyophela amazinyo endoda, ebona ke manje laphana Hojo izama ukuphula iwindi, Hojo ke manje lithela goalkeeper neyo owesilova ke manje, lirelele ke manje ke laphana Mnqobe, ebona ke manje laphana Mnqobe ulobola ngebhola, belilwele futhi ube ah madoda, ebona ke manje ke laphana ibhola ibuya ke manje laphana, belifundisa nenkondla, bafuna ke manje laphana ah Scaram can't trap, can't play. I'm still repeating that, can't trap, can't play. Angazi makuzwelana kuwe ke madoda, laseliphenduko ke manje laphana umahamba yedwa, ibhola dala ke manje laphana i-throw in. Yebo, bengisakutshela ke manje ke laphana ngomomo o Black Friday yonke indawo, o Black Friday ngisho nakomomo, uyarejista uthola nje idatha lamahhala, uyarejista kufuneka imali yakho, bafuna nje wena. Nanti into ayikhona, ayikhona, skara skara skara, yabona ke manje laphana Joburg Gold Stars, yabona Dion Hocho, uthini ke manje ke laphana uVan Damme? Uthi woza wendoda uzothatha kwakho. Yebo ke manje ke laphana uyayibhukhela naye ukuthi Van Damme, nami ngifuna ukuhamba ndoda, ungibhale etikitini lakho, nami ngifuna madoda, 0-1 endodeni ke manje, iyasala indoda ku-18 area box, ibhola lingahle libe ingozi, Joburg Gold Star, hayi khona liyabahlula ke manje, idala ke manje ke laphana i-goal kick. Sibona ke manje ke laphana ibhola ke manje nangu ke manje laphana Skara ku-inside left ke manje laphana Skara, yabo nje laphana Skara uyabaqonda, uyaligoba ibhola, lithola 10, 10 leminyaka, nanti ithuba ke manje laphana lingahle libe ingozi. Khala ke manje ke laphana ma. Ihlele. Yebo ke manje ke laphana. Ungaze ufunga ukuthi se-FNB kanti cha baba. Sikhona phansi osizweni eSport Palace kulapho sithola khona ke namhlanje. Nange manje laphana Doko, ubuye ke manje laphana Doko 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 zakumphula iwindi ke manje laphana bethi kwagogezwa lam. Yabona ke manje laphana amawindi wabo bayamakha ke manje. Yabona ke manje laphana Doko uyafaka ke manje laphana kuBlack. Bona ke manje laphana Black lenza njani? Eqala phansi ke manje laphana kuBlack. Yabona ke manje laphana ibhola belenza njani? Slovo ke manje laphana Lovo belebola ngebhola ezingeni sesentha ke manje elenza njani? Ele Jobe Gold Stars inyoka ehlasana uma bona bulawe ezasegoli kwanyama kayipheli ke phela amazinyo endoda. Yabona ke manje laphana Mqobe. Yabona ke manje laphana Mark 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 Mayaphela womsaba ongamazi uyaligoba ibhola lingahle libe ingozi lithola ke manje laphana goalkeeper Bukhosi, ugoalkeeper ke manje laphana JHB All Stars ke manje ngizoke ngibone ke manje laphana Jobe Gold Stars Bukhosi, goalkeeper la Bukhosi ke manje uthi umadodana kuphi namajezi ahlaza ke manje uyaligoba ibhola ke manje laphana. Yebo ke manje laphana uthola Hocho once ke manje laphana Hocho lahlala icontrol ube ke manje laphana nabo Lova leSlovo bezonza njani equmuqo senthalani ke manje laphana shahleba ngeskipping bona ke manje laphana okuye ke manje laphana Big Fish Big Fish ifish enkulu ibona ke manje laphana uthini usompempe uthi usompempe ke manje ke laphana alithathwa ke manje laphana selithathwa JHB. It is a game on from now on. Forever lona lisegazini mase kunjena ke manje laphana mntana sekhaya ma. Bengisakutshela ke manje ke laphana ukuthi one JHB abathola ke manje laphana ijezi eligreen. Mangabe usanda nangena enkundleni ungabe usambuza umakhelwane uzothi uyabuza kanti ubuza kumuntu ewrong, nempama ungahle uyithole buza mina ngingasabulutho. Ngithi one abagcoke ke manje laphana ijezi eligreen not ke manje laphana abolova baseslovo okuye ke manje laphana Slovo FC abathola ijezi eliblue elabuye ke manje laphana kuMthiphe Foundation. Ngingazi noma basuka khona nami wena Snoko. Ishana wena nangempela ke bekeli beke ifeke nefeke. Bathi John Wick ke mthanda phola ke mbuka nami kulikaze. Ekunika ke intambo zami ifudumele njalo ke lo mfana omdala usiyanda. Ethi bagijimise mfana omdala Sinongolito. Bebe ngaphansi ke lapha nephola kumfana omdala uMaradona. Ethi uyasema nkosi yami. Ethi uyasema seke sebenzeke lapha nomfana omdala ukukhosi. Ethi kwakhokho sona ke lapha nomfana seChelsea. Nani kwanyama iphela iphela amazinyo endoda. Kube ngaphansi ke lapha nokukhosi iphola ke. Nani libeka phansi lapha esibhakabhakeni kwesinye ucingo ubona. Kubeka phansi lapha nokubona lubona ngakhona. Bebeka phansi lapha neJobe Gold Stars. Ake sibona ke besizwe. Bebeka kokotela Jobe Gold Stars. Nasi saseJozi siyangena. Ake sibona ke sizwe. Nasi ke lapha eboxeni. Thanda iphola mngena mkulikazi. Sithi siyakokota. Uthi usompempe ke lapha uthanda ukukhusa. Uthi ufunani kamera kakhokho kokekeza. Kancane kancane uyavela. Ungakhohlwa ukuthi esendlebeni yakho Sinongolito. Bathi dubula amakazini sapha idlala. Nasi ke isibhamu esincane mthando phula mbuko nambukulikazi. Ingakho ngithi kuhlala phansi usinze unethezeke. Anibani ngafika noma yini lapha endlebeni yakho. Nani ibhola lithola chasing JJ JJ. Shezi number 10 must make a plan. Ubeka phansi ishumi leminyaka. Nani ibhola ke sibona ke sizwe. Ejobe Gold Stars. Usikarakathito. Ubethu uyakokota ke mwana Uskara. Bathi Uskara akathintwa. Uskara akathintwa. Ubethu uyazama ke mwana Uskara kaMankhuni. Kwasekudlala ngegatsha kuthiliwe. Ungakhohlwa ukuthi le middleman iPhantom isikhondla khondla. Sithi ke isikhondla khondla ibhola lidlalwe ze-goal kicker. Selithathwa ke manje umfana omdala uNeo libeka phansi kungesini nayiphola ke uNeo. Nana ke mbona ibhola libeka phansi uNeo ucingele bona umfana omdala ubona kade libeka phansi somnyama uyasabeka. Beka phansi nana ibhola esibhakabhakeni kesenyana ke sibona ke sizwe. Nana lithola ke manje lapha umfana omdala ubona kade ibhola kuhotha. Ubeka phansi ke manje lapha umfana omdala uhotha. Nana ibhola lehotha lapha esibhakabhakeni kesenyana abazokubona phambili. Ucinga Oscar kaMankhuna kamthoni nezeneze. Ijozi ulibeke phansi ke laphana uSkara ke sibona ke siswe lithola ke manje uSkara kaThito ulibeke phansi neJozi All Stars nasi saseJozi thula ngithi strong pop ini pole thula ini phola ke ubona bari bathini bona ulibeke phansi ke laphana ubona iphola ke eboxini isebenza emuva unayina ulibeke phansi ke manje unale nale ke laphana iphola emuva mthunde phola ebeke phansi esibhakabhakeni kwesenyane liJozi All Stars chairman waste material Plani Chovis Tyson Matete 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 ubeka phansi ngalabana uTyson nana ibhola lithola ubona ubeka phansi ngalabana ubona ibhola ke uyasheshela bari nechance yostand Chobe Costas usikala kaZito uphune window ngalabana usikala kamakhone lethula nechance All Stars nana ngalabana ibhola bathi usikala kaZito usikala kaZito ubethi uyazama ngalabana usikala mthene phola Angangasho ngathi angihlali nesenese umamba yedwa. Angubani lento seqala yaphilasa. Kwase beyikhalise kokuqala. Khalise kwesibini. Khalise kwesithathu. Base beshaya umthena omncane waseJobeka. EJobek Coasters are going through to the last 16. Bakhupha kanjalo bafuna besilafu umnika senkundla. Injalo ke mntana sekhaya njengentobana uyibeka ke kanjalo ke wena ke mntana kaSiloko.